Et voilà les enfants, plus de sapin, tout est redevenu comme avant. Oh, mais Max, t'inquiète pas, on le remettra dans un an. Mais un an, c'est super long. Mais non, ça passera super vite, tu verras. Bon, d'ailleurs, Max, j'ai un truc à te dire à propos de Chloé, tu vois. Oui, je sais, elle est partie passer des tests l'autre jour, elle a rien de spécial, c'est moi le plus intelligent. En fait, Max... Max, il est trop bête en vrai. Comment ça, t'es au courant? De quoi? Bah, de Chloé. Bon, à vrai dire, Max, j'ai déjà dit à Lola, mais j'ai un petit peu peur de ta réaction, tu m'en voudras pas. De quoi je t'en voudrais? C'est Chloé. Enfin non, tu m'en voudras pas à moi, mais tu lui feras pas la tête. Bah pourquoi, maman? T'inquiète pas, je sais que je suis bien plus intelligente qu'elle. En fait, Max, ta sœur est plus intelligente que toi. Quoi? Mais n'importe quoi, j'ai un QI de combien, moi, déjà? De 130 et quelques, personne peut me battre. Ta sœur a un QI de 170. Quoi? Je m'en fous. De toute façon, ces tests, ils sont faux, et qu'un bébé, ça peut pas être vrai. Max, je vais dans ma chambre et je vais lire, parce que moi, je sais lire. Chloé sait lire aussi. N'importe quoi. Il raconte n'importe quoi, c'est moi le plus intelligent. Ah, j'en étais sûre qu'il allait être jaloux, oh là là. Ah, moi, tu vois, maman, au moins, je suis bête, mais je suis pas jaloux, je m'en fous. Mais t'es pas bête, toi. Ma petite Chloé, c'est la plus intelligente. Tu vas m'aider à faire mes devoirs, ok? Non, Lola. Lola, va falloir régler ce problème avec ton frère maintenant, hein. Mais laisse-le, c'est un bébé. C'est qui la plus mature? Bah ouais, c'est toi, Chloé, t'es la plus mature. Oh, Lola, tu veux pas parler à ton frère un peu, s'il te plaît? Va, aide-moi, là, je sais pas quoi lui dire. Il veut pas m'écouter, moi. Ouais, si tu veux. Maxime, maman, elle veut que je te parle. Pourquoi tu parles comme ça, Lola? Et je m'en fous, je veux pas te parler. Max, fais pas le bébé, tu vas pas faire la tête à Chloé parce qu'elle est plus intelligente que toi. T'es jaloux quand même. C'est pas vrai, je suis pas jaloux. Et puis, je m'en fiche, j'en suis sûre que je sais beaucoup plus de trucs d'elle. Et de toute façon, c'est logique, je sais beaucoup plus de trucs qu'elle parce que j'ai travaillé plus longtemps qu'elle. Elle a 3 ans, elle sait rien. En fait, elle sait beaucoup plus de choses que toi, je pense. Mais sois pas jaloux pour ça, Max. Regarde, moi, je suis bête, tu vois, je suis pas jaloux, je m'en fous. Si Chloé est intelligente, bah c'est trop cool pour elle. Tu comprends pas, je suis pas jaloux. Oh, je m'en fiche de Chloé au pire. J'en suis sûre que je sais beaucoup plus de trucs qu'elle. On a qu'à faire un test, j'en suis sûre. Max, qu'est-ce que tu veux? Va prendre tes livres. Mais non, Max, t'énerve pas. M'énerve pas du tout, je m'en fiche. Tu t'en poisson? N'importe quoi. Ben si, fiche en anglais, ça veut dire poisson. Comment tu sais? Hein, je m'en fous. C'était moi le plus intelligent. Moi, j'ai des mamans et papa et maintenant, il y a toi. Peu. Mais Max, t'inquiète pas. C'est pas parce que je suis plus intelligente que toi que papa et maman, ils t'aiment plus et ils auront toujours besoin de toi. Tais-toi. Je trouve que t'es méchant, Max. Moi, si j'aurais su que t'étais plus intelligent que moi, eh ben, j'aurais pas fait comme ça. Mais toi, t'es un bébé. Eh ben, justement, c'est une raison de plus. Ouais. T'as raison, Chloé. Je suis désolée. Mais c'est pas grave, Max. Moi, je t'en veux pas, tu sais. Mais j'ai pas envie que tu t'énerves contre moi pour ça. Désolée, Chloé. C'est vrai que c'est cool. Au moins, je sais que je peux te parler de trucs et tu pourras me comprendre. Parce que si je parle l'espace à Lola, elle va rien comprendre. En plus, toi, t'aimes bien l'espace. Oui. Bon, bah, c'est cool alors. Désolée, Chloé. Je t'aime beaucoup. Moi aussi, Max.